Aluti fayo tikhulupirira achinawanda vinapo gule abwera soposedwa apa ni Abibi ndi Katilina. Katilina. Ine sampanda ndipita 40 tifati tukwangule kutyolo chifukwa Chesalima. Chesalima. Bwana Salima alirede. Anatipasa satani wazonse. Bwana Isaac Salima. Mwatandala uli. Mwatandala uli wa Salima kutyolo huko. Natokoza kwambiri ndimaona ngati munena kuti tili makora kwa limwe. Kumeneko ndikutyolo. Chabwino chembwe muliko bwanji kutyolo usiku uno muliko bwanji chembwe. Anyway, Isaac Salima, we understand you want to wind up. We were remaining with just one center and it appears you just more than ready now. Tatitsimikizira tsopano kuti kodi pamene wamaliza zonse zinthu zikuoneka motani kutyolo nanga akulilongwe anyamuka. Pano papita tamaliza sopano kuno mmene mukuonera mwina amene mukutisatira pa Kalema yo kuonera ya Times kumbuyo kwangako gale moto zikunyamuka ndicho kuti zizipita kulilongwe sopano kukasiya zimene zapezedwa kuno. Pano pandi kuyankhula pano ndikuti nthani yonse akhala kunyamuka a DC aboma lino Hudson kupanga komanso achitetezo ndiku amene mukuonera mu ndikuti komanso amene akuti mfera kumbuyo kwangako kuli achitetezo komanso amakweza zinthu zimene mavota amene awerengedwa kuno kuti alowere nawo kulilongwe ndiye mwina ningo apasa chithunzi anthu kuti kodi boma la Tcholo lachita bwanji ataonkesera zonse omvera ndionera kufuna pomwepo. Baja anatukwasala uje pasala imodzi silu zote awene ndiye mwina imene ndiye kuti ndiyonse ma constituency onse okwana 8 and amene mamaka kwana 9 and amene awerengedwa ndekuti jingo wapasa chithunzi mwachangu kuti zaenda bwanji zikwanisa kuti apita Muthalika amene nda chipani cha DPP nda amene atsogola kwambiri mavoto kwana 200,131 200,131 200 kapena 200,131 amene ndo amene apeza apita Muthalika chipani cha DPP 200,131 pamene Lazarus Chakwera amene wanda chipani cha MCP apeza 2,943 pamene atopere muluzi 2,463 pamene so Daliso Kabambe 2,516 mwina amene wandakula amene apezera kwambiri mwina tangopereka ya top 4 mwina ndipitirizenso enawo kapena kuti amene mwachita top 4 mwachita top 4 nanga kwinako kusintha china chilichonse kwinako sikusintha kamana mwina malawi mafuna adziwe kuti Tcholo yachita bwanji koma ndimene achitira kuti 200,000 and listener let us proceed but tionjezerenso kunena kuti we can quickly say kuti sizisintha kena kale zaina awa nanga bambo wina ali 200,000 wina abwere ndi 29 unene kuti 29 Mutcholo tingompasapo maperesenti yake komabe mwaulemu pa masankho mwaulemu taterona chabwino Joyce Banda amene wa PP apeza 574 Thokozani Banda Independent 339 pamene Akwame Bandawe 275 Lazarus Chakwera amene manena muja 2,943 pamene Akamuzo Jwambo 208 James Chirungo 178 pamene Cosmas Chibojola 255 Daliso Kalambe 2,516 pamene atopere muluzi 2,463 Peter Muthalika 200,131 pamene Aphunziro Mvula 552 Frank Mwenefumbo 106 pamene Akondwani Nankhumwa 122 Jordan Sauti 31 pamene Smart Sira 48 Tobias Milward 44 pamene Michael Usi 371
ndiye pano tinganene kuti zonse tathana nazo zimene mukuonazi kuti tsopano zikupita ku Lilongwe kumene kuli achina Brian komanso achina Wanda akazilandire ndi mbanda kucha uno bana DC ndi amene akusogolera zonse kuti anyamuke sichoncho DC ulendo ndo ku Lilongwe apa tunyamuka kupita ku Lilongwe gamoto zaperewera ndeta titaitanitsa ina imene mukionayi kuti tingopakiraso mene mumu tizinyamuka apapa. Of course palikakwelebe kamodzi kaja kuti kupangangana kuti ka athanza bwanji koma kumeka afuna tipange clear koma ife we are set, we are going to Lilongwe now. Sizoti tikafika nthawi yanji koma tikafikako kona so sitikagone apapa ndi kuti tiyenda usiku wonse bwa tikafike nanga sitakhala kale 3 days pano kudikira zimenezi ndenga zatheka yonje tikazisiya umeneko kuti zizi akazikoze dongosolo sikala kuperekeza tinda apolisi komanso asikali amalawi ame asikali amene ndi cruiser yawo mula asikali 10 onse ali ndi futi apolisiwo aliyense ali ndi futi ndikuti ndi futi 14 ndiye chitetezo chilipo inuso pajani silikaliso utoteteza noka ineyo kuteteza tikozoteteza koma timadzera kwa mankhwala azisamba chifukwa mankhwala azisamba amathandiza bwana kwambiri mankhwala azisamba amagwira ntchito bwana ineyo musadzamudalire munthu wakumudzi akhoza kukupwetekani chifukwa ife takula kumudzi kwambiri ndimene ndamalizira Peter komanso Sam kuchokera kuno kucholo kuti tsopano basi apa titha kupumula kumbali ya atsogoleri ndiye kuti APM ndi amene akutsogola kuzabwera achakwera ndichoncho ndithu ngakhale kuti mwina gapo yake ndi yayikulu kwambiri koma ndimene zili ndithu tikumayuzanso tuma Dr. Lazarus Makathe Chakwera president wa dziko lino la Malawi osati APM swira ngoti swira mzako wa njirobwe mu swira kodino aswira to akuoneka kuti yayi Isaac apusha Isaac ndikuyamikire kwambiri chifukwa cha ntchito yo Peter iwe koma Kondwani Muhone driver uyu msaki wa Brian Banda wa Assemblies Benito Benito magwira ntchito yabwino kwambiri ndithokozenso azimayi amene mwapeza kumene kumbuta makupikirani nsima simona pesa azimayi kumene kwa mapika chakudya topika chakudya tosati azimayi amene mwapeza kumene amene mapika antokhoza kumva molakwika pakanema pano pa wireless tikuti azimayi amene mwapeza amene mapika ino asalima ngati anatisambala kangati ino ndikuwa kuno bwino koma ndakuthokozani kwambiri mukhale ndi tithokoze Isaac tikufuneni zabwino zonse komanso chifukwa cha ntchito yabwino titero kuti yayi tikuyamikeni tikumaliza kunena kuti district takwangula za a president mtsogoleri wa dziko kwambiri zosatsimikizika Professor Arthur Peter Mutharika 200,100 inkanthu 200,100 inkanthu Dr. Lazarus Makathe Chakwera state president 2000 inkanthu ndiye mwana wache 2000 inkanthu olo utikati mwana wache inkanthu kena alipopo inkanthu kena ndi awiri amene yakuoneka kuti atengetsana kwambiri Dr. Joyce Banda swana chulidwa Dr. Joyce Banda matu chakuti mwana wake ndi mmene zakhalira kumeneko ndiye Isaac Salima wamaliza motero ulendo wa kulilongwe akawapanga clear amegi DC anyamuka ndi asilikali IMDF ndi asilikali ya polisi aliyense yake yamanja uchera alinayo kuti kuonesesa kuti kuchibwana china chili chonse chisachitike mpaka na ku BIC akafike ku main talent center ine nene kuti izi zimene tapanga ukuzi kutseka kumene tatsekako ndizotsatira zimene zili very unofficial amene ali ndi stamp yomaliza manena kuti zinthu zili now official ndi mayi Annabel Ntalimanja ndi bungwe lawo la MEC amene amanena kuti
tata tatseka stamp nayi gay ifeyo nzotsimikizika koma zimene atulankhani atuapeza ngati pali kusintha kwina kulikonse kumene kungathe kuchitika ndikuti ndi bungwe ongeza pomba akatundu kuonesesa kuti akafike nthawi yabwino Bibi Brian Banda komanso Katrina Maulidi ndi mzaje ndevu za mwayi bwana wanga bwana wakunso kwambiri station manager Times Television TTV Wanderer Msisia tabweleza nesi mwali bwana Wanderer Msisia ali ku BICC ndinamva kuti amakamwa chai kutaka akata chai hiyo abwere pa dashboard so dashboard tafika pa 3 million over 3 million votes now Times makina yake mwalo over 3 million votes as we speak kutaka munawa longosole bwino until that time when these guys are ready to be back on TV we can still cross over to other reporters apa pali ndimati mwina muimbire Taonga Sabora. Kodi ni technician wako kapena switchboard operator? Osati switchboard. Iweyo imba ndiwo. Kodi msimesa ndani tugwirizana pano? Ndeni matule tono muimbendi. Kodi mnakabwa. Ine ndikusakirani manambala. 8 ya Taonga Sabora. Tie nayo. Tiyambe ndi ya Taonga. Ya Taonga muntu wakulu. Big T. Tibatsa ni nambala mansanga. 9 3. 36. 35. 15 muimbireni akuti Big T ndamene tikumuimbira mtolankhani mmodzi wa atolankhani akulu kuno ku Times pala atolankhani tu ndi onse limakhala wankulu kwambiri wapakati mwana wakunchira uyuyu Big T ni mmodzi wa senior reporter yes kwambiri kuti mampatsa ulilongwe uku inoti kulilongwe pa Times koma kugwirira ntchito ulilongwe bureau Big T uli bwanji wachezera bwanji usiku uno ile ndikotoziba kuti ndili bwino nditu wako maso tachezera bwino komaliza kamenewe ndine tidalankhulana pakanema imeneyi pa wireless ya Times pa Times 360 Facebook page udapereka analysis yabwino ya chimene chimachedwetsa zotsatira zina mzina makamaka Lilongwe limene ndi boma limene ndi mipando yochulukitsitsa kosa boma lilonse malayi muno ya aphungu lero lowadza nchiyani nkhani yake ndiyo unjika makamaka kufuna ndikotipa chithunzi kuliko ndi panopa makamaka boma la Lilongwe limene maso ya Malawi maso ambiri akuyang'anira kumeneko kuti kodi kumeneko ziyende motani so far ili pati nde ndafotokozapo nthawi ina kunena kuti Lilongwe anagawa pawiri kuti kuli Lilongwe urban ndi Lilongwe rural ife pambiri tikuyang'ana ku Lilongwe rural kumene ndithu kuli ma constituency okwana 19 Lilongwe urban kulianza tusema neneyo kumene kuli ma constituency okwana 12 pamodzi Lilongwe amapanga ma constituency okwana 31 bwana Big T Lilongwe rural imene tikuyang'ana padakali pano idalembetsa idavota anthu ochuluka bwanji kutengera kuti zikata zonse zikabwerano pamodzi zimene zikuyenera kutipatsa kuti anthu amene anavota ndi angati chifukwa kuti zitengerano ndi zichapaja kumbukira ino bwino lomwe pachikata chikabwera chikumalemba kuti analembetsa ndi angati anavota ndi angati amene sanavote ndi angati komanso manawo avoid analipo angati ndipo sokulero kwina kwesiri kukhanga ndivula kuyankha chifukwa chakuti zotsatira zimene tili nazo apa zimene zidakwanitsa kuonjeza zama constituency okwana 10 out of 19 10 mafigala ake mukaonkhetsa zikumabwera manambala ake ati mukufotokozera kwake tinabwerapo kale kuzafotokoza zimene zikuyendera kuti zotsatira zake zotinayambira kuchokera maconstituency a Lilongwe Msinja South, Lilongwe Mphande, Lilongwe Mpenu, Lilongwe Sozi, Phiri la Njuzi, Kumachenga, Lilongwe Demera, Lilongwe Bunda, Lilongwe Chiogwe, ndi Lilongwe Nyanda. Maconstituency amene atsala ndi Mapuyu North, Mapuyu South, Lilongwe Mude, Lilongwe Likuni, Lilongwe East, Lilongwe Nkhoma, komanso Lilongwe Central. Ndapene ndithu atsala amene kuti zonse tipange bwino kuti Lilongwe yu likhale ngati stapyera.
nkhani imene ikuvulabe makamaka kuti Lilongwe kumeneko ndi nkhani ya kwera kwa zotsatira kuchokera ku ma-constituency osiyanasiyana. Timayankhula ndi makamaka ndi presiding officer or deputy returning officer wa Lilongwe district amenenso ali a DC aboma ndithu la Lilongwe Lawford Malamu yakaza kuti lero kuyang'ana usiku uno zikuoneka kuti sakuyembekezera any of the 9 constituencies kuti abwere ndizotsatira usiku uno kumanena kuti iwo muchikhulupiriro chawo akukhulupirira kuti mawa amenewa akuluakulu ochokera kumadera amenewa madera 9 amene ndatchulaja akhale ndithu atafika mu mzinda wa Lilongwe kumene kuti ndi ku school ya secondary ya Bwaira kumene kuli district study center ndicholinga chakuti apereke zimenezi anthu amve chifukwa che mene nakambira kale kuti anthu akuyang'anira makamaka ku Lilongwe potengera kuti ndi likulu la dziko komanso kuti ndi boma limene lili ndi ma-constituency ambiri kuposa iliyonse m'Malawi muno. Anthu ambiri akumati akayang'ana boma limeneli akumati limene ndi decider kapena game changer. Tifuna tione kuti kodi Lilongweyo akhale ndi game changer this time around. Wabwera ndi za ma-constituency 10 ma-constituency 10 malingana ndi masamu ndi mavoti angati amene tikuwayembekezera kuti wabaka shule apapo wabaka shule? Ababa ndi mavoti amenewa kwambiri tinapereka kale. Tapereka kale masana onsewo komano kuti mafuta tipereke update yomena kuti anthu asayembekezere kuti usiku uno kuti alandira zinazo alandira zina iyayi anthu ayembekezere kuti zimenezi zibwere ndithu mmamawa. Ndakumva kwambiri Big T ndikuona apa kutiuza kuti tipange cross over to BICC kumene kuli zochitika zina mwina in under 1 minute just a summary umaliza muutani Big T. Kwambiri imene ndinkalene chakuti Amalawi mitima ayike pansi tideke Lilongwe tikasali picture yonse yabwinobwino makamaka mawa pamene ndithu akuluakulu akumene ku district study center ya Lilongwe atipatse zotsatira zonse kummawa Amalawi adziwa kuti kodi Lilongwe walowera mbali. Tithokoze kwa basi Big T chifukwa cha chimenechi tikulole kuti iwe ukapume mawalo tiyembekezere zotsatira zina kuti zibwere motani. Tilowere kuli BICC kulikulu kwa dziko lino ku Capitol chifukwa BB Brian Banda station manager TTV, Kathe Mauridi one of our senior reporters Lilongwe Bureau, Wandra Msisia station manager BB ndi assistant station manager kapena deputy station manager koma station manager mwini dimba kukanema ndi uyu ndevu zamwayi Wandara Wandara Msisia alirede uyu ndi programs manager uyu ndi programs manager koma amagwira bema deputy station manager nanga sikwanda palibe to sign tina timapita kwa BB lechi mavuta kuti signidwe BB achanga ni leo koma kuchite menuza kuchitere dada BB amachiyangana ngati mmene amachitira masambo dada BB isi hoti kalendi katikitira chabwino anthu atatu inu ofunikira kwambiri kuno ku Times ndikupatseni mpata tsopano kuti mubwere pakanema imeneyi omvera ngati kuli kotheka kamaliza nthawi yabwino ine ndisambanda tibweranso malo ano koma ngati nthawi tithere kuweruka kukhale komweku zikomo kwambiri onenani za ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiraniso kuno ku BICC ku National Talent Center kumene timakupatsirani program yathu ya live imene imangofotokoza kuti kodi tayenda bwanji kuti tizafike pamene tafika pano. Ndeti danena amene timakambirana program imene chakuti timalizapo kuonesani kuti kodi manamba zathu padakali panopa afika patipo ndipo kodi akugawana bwanji. Nde bear with me because my numbers adakaenda ndithu so ndingoipanga update dashboard yathu kuti tionese kufanana ndi apa pamene nthawi yathu ikuti a minute to 11 pachinayi pa 18 September 2025 ndekuti ma numbers amene tachita capture mu system mwathu padakali panopa ndi 3,142,048 amene papa agawana bwanji ndithu ma president amene akupikisana pa president pamenepo ndiye kuti Mutharika apezapo ndithu
1,730,530 imene ndi 55% ya 3,142,048 pamene Dr. Lazarus Makathe Chakwera Amala Congress Party ali pa 1,073,786 imene ili 34.2% ya total ya 3,142,048 komanso Dr. Dalitso Singano Kabambe 125,961 imene ili 3.9% ya mavota amene wawa. Kenaka pali Dr. Joyce Banda amene wanda chipani cha Peoples 57,470 yomwe ili 1.8%. Pardon the background noise tidakali kutali center kukhala zolengeza zina ndi zina zimene zikuchitika kumene koko ndiye kuti you can just bear with us. So just to remind you kuti kodi tizimvesesa bwanji ba imene ili papa kwa ineyo ili pamwambapo koma ma TV mwanumo ikumakhala pansipa ndiye kuti blue ba imene tikuiona popoyo is representing Professor Arthur Mutharika amene manena muja manambers aja akamasuntha ndithu pamene poso zikumapezeka kuti zikusuntha so 50 pamene poso ndiye kuti mwina timangoyenera kuti tipange update kuti itipase kuti padakali panopa what percentage is that. So blue that's 55.1% representing Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Lazarus Makathe Chakwera 34.2% ndiye kuti mmene kunena muja akakalainaka ndiye kuti ndika 50% ka nambala iyi. So 55.1% ndiye kuti kadusidwa because ka half line ndikamene kaka ndiye kuti akudusa pamene papa kupita mbali nayi pamene Dr. Chakwera ali pa 34.2 ndipo akabambe ali pa 4% ndi ili apai ndipo Joyce Banda APP ndi kayelo kale apapaka ka 1.8%. So timangofuna tingokupasani an update as time is 2 minutes past 11. We have captured mu system mwatu 3,142,048 votes. Distribution yake ndimene nango kupasirani ndiye kuti pamene papaso ndi pamene tisilizire program yathu mdzulo buno kuchokera kuno ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe malo mwa anzanga Kathe Maulidi komanso Brian Banda osaiwala anzanga technical team yonse ndithu kamera imene ndikuyang'anayi ndiye kuti waigwira kumene ku ndi Francis Namondwe nthawi nakenso namuonaso malengaso akuigwira komanso ndikuona kuti kuli ankosi akumvera ka headphone ka khulu limozi mu van muli Zaki Kasonda Gift mulaviwa komanso Alessio Banda malo mwato onse ndanyamata anzathu amene akutipasa information ndipo tizatchulaso amene wawo tisakondere Wilson Mphongolo amene afuna awerusi padakali pano magwira ntchito yotamandika Mphongolo ndikuonanso ndithu kuti kuli Tom Sangala komanso amwayi Gowero kwabwera timu ina ya Harold amene akujoina pano akumwembe ndi amene akhale akuitenga ndithu usiku uno kulowesa manambers mpana titachita capture anthu onse amene avota kuti unofficially tikhale utafika kumapeto nkunena pamene tikudikira Malawi Electoral Commission kuti atipase zosatira zovomerezeka malo mwato onse kuno ku Talent Center mwakoma nonse pamene tikuolokera ku Blantyre kuti atitenge mpaka na mawa uno. Bye for now.